¿Sabías que existe un lugar en México donde los cristales son más grandes que una persona? Sí, así es. Hablamos de la Cueva de los Cristales en Chihuahua. Imagina entrar a una cueva donde los cristales de selenita alcanzan hasta 12 metros de longitud. Increíble, ¿verdad? Pero aquí viene lo peligroso, la temperatura dentro de la cueva puede superar los 58 grados Celsius. Es como un horno. Y no solo eso, la humedad es del 90%. Si te quedas demasiado tiempo, podrías desmayarte. Esta cueva fue descubierta en 2000 y es considerada uno de los lugares más extremos del planeta. Solo los expertos pueden entrar, y lo hacen con mucho cuidado. Así que, si alguna vez piensas en visitarla, prepárate para una aventura extrema. La naturaleza es hermosa, pero también puede ser muy peligrosa. ¿Te atreverías a entrar?